Hello guys, hai sebagai kaisa vlog ani thanai vlog ko khay ang kaham ke phunugui manliya nok andar ni bagui jotono bera kagui tin kagui nabot kholoto hingkeba dini bagui kaham ke phunugui manliya tini na last phunuk hinai kaham da hanya tini jotono pura khay phunugui rinai naidi tabo kecung tin khaka te tin khagoi ku khanok bisini nuwana priskat ke tabo ke ko jatone clear ke nuggo nadi nok bisi ayang ni berak khagoi arot lagai rika ya nok bisi ke nagari nok bisi ko bahai ke habis pejaka jotono clear ke phunugui rinai yang asuk tani manor kha te nagari nok bising bahati kukha nagari abona tin kukha pati kane tin kukui nanti nok hake ong tingka nok bising hepan te kesa kaham mahina borok nosto ong dia nok bising nosto ong kha abni bagai kaham pane hini mano me pane hini mano abona norong sisi nai se comment ke sadiano bahayang jaka tini ni vlog asung nang nai te kesa phunugano ang borok tong phunuk chiwano abo nok join khai tangga ke abo khai am dorni bera khagui or thepagui ajam tilang thangka sak nangkha abono jadi kita nok ko hasang khangke na brok ses nagadi nok bising tamongkha hapai karena mani ayang tilang rag otek bunyi nawa toni ja ebo nok bising itu tani kitab nok joyan karena itu jawal tani nokha ago hewa bera tanai isu kostong kha saingan dia abono tini last vlog na second khas ni vlog ko nok bising kaham ke phunugui maya abono taisa ang kaham ke phunugna bagai sai tok mase nok bising borok kaham kereng tongman bagai na ang kaham na hini mawan soko abono norok sadiano bahayang jaka comment ke sadi asungno adi tok sarok haine tongjago nok bukjago tongke buini nago tanggainke harike borok nok bukjago tini yangbo media rok sambadi rok khaikanke lukorok taisa saimang hamang kamningke tini yang tini unokontas samono vlog longkare begi yang media bukhaya bini bago promosi ya sabun tamungnya kebun kenok baikha kebun ke harungka kha minus tongkha ban baikha abun kebun dukorok saimanya abun ke ting nije kaisa channel khulukjak bini bagino haina blog jabi sana ma phuluka haipano ordek semia tar lukurok media rok kagoi phunukha engke tesa saimang samo abuni bagai kosto kemarong nagadi abono nok kaham ke sangena ke nangana bujina ko bang sinai karang masin jati
Top sarap tong dok sung thang sinai anok bising habit sudi mai tawi sudi yung nani thang sinai khana pumote sa pikuli phebano larong bagai mai tubunai mai rong mai tubugui sarnai napungo bordine ekbat masau bomo kidi sa asa nang sinai ini blog joto lokro kisa share khairi di blog no